oy, dong. Asa na mga dong kulakoy, oy. Naku, dong. Kanina ra ako naghulat-hulat si imo dani, dong. Nag-ingon ka, maglutood lang ko diri sa kahoy. Kay magkwanta karon, makita ta din eh. Dong, nagalagay lamok na rin dong kulakoy, oy. Dong. Ayaw tangkoy ginaana dong kulakoy. Dong, love na ba? Kayo ka na ako. Dong kulakoy, oy, dong. Dong kulakoy, oy. Asa na mga dong? Natulat yung ko si imo dong ha. Mag-uban kita karon dong. Gimingon ba kay ko nimo dong kulakoy. Dong, balag nagalamok dani dong ha. Maghulat ko si imo dong. Pagdala to dong, snack na to dong. Kay gutom ka diri dong oy. Dong. Kuanang ko dong, kana lang kong baraton nga snack dong kulakoy. Dong. Ayo baya ayo ko. Indiana dong kulakoy ha dong. Pantelay ka dong kulakoy ha. Mintan yan ka, litikong yun ako na imong bugan ba. Pantelay ka dong kulakoy ba. Dong. Labi kaya kanako dong nga. Dong kulakoy ha. Sus dong, dagan tao kayo lamok duli dong. Itabakan ng tao kayo diri sa lamok dong. Dong kulakoy. Asa na maka dong. Ayaw pagdugay dong nga. Tawagin lang ko dong, asa na karapit dong. Dong. Sakit kaya kong tilong oy. Dari dong, bino na kaya dong. Dong kulakoy oy dong. Dong. Ano pa to sa dugay ade dong. Dong kulakoy oy. Dong. Ingal kay kunin mo dong kulakoy. Dong, ay pagdugay dong nga. Okay na.